Kugmo. Dili patay, patay. 5. Di ba first choice? Kulangot o kwan. 4. Nose dirt. Wrong na. 4. Bone marrow. Sige, our content for today is Bisaya word to Tagalog to English. Wow! So, moingay kog Tagalog, ako magiging English. So, body parts category. Body part! Allah! So, duha yung ihatag ha. Tagalog ug English. Okay, part! Okay, what? Question number 1. Ulo! Hawak. Hawak. 5. Okay. 5. Baywang at waist. Correct. No! No! Hello! Dili ka nang Next. Last yung puro. Dalunggan. Dalunggan? 5. Po! Ako na ba? 3. 3! 2! Dalunggan o ears! Ano? Saan niya yawi? Tingnan! Tagalog to English. Next. Mata. Ala! 5. Mata, eyes. Correct. Mata eyes. Patay siya mata, mata. So yatag niyo Tagalog ug English. Tagalog. Next. Siku. Siko. 5. 4. Braso, elbow. Wrong. Siko, elbow. Correct. Siku gyapon. Siko. Braso. Kani may braso. Naluma. Next. Alimpo. Sige. 5. 4. Tornado. 3. 2. Bird smart. Birds 3. Sige. Alimpo. Patay. 5. Bunbunan. Bunbunan. Next. Oh my God. 5. Bubunan at saka 4. 3. head. Wrong. Ano ba ilbo? Forehead. Sa to bunbunan niya. Bunbunan o center stand. Wrong. Yan ang gusto ngayon. Sige. Sige, bunbunan og unsa English sa bagol-bagol skeletal. Wrong. Wrong. Skull. Ay, ulo! Wrong gapon. Di ay! Alin po man bi kaliram na tuyok sa imong buhok. Bunbunan og tornado. Wrong. Kay mo na ko diriya. Bunbunan. No. Kanang ka clue? No. Dede, kanang sa clue. Ang clue kay wrong ang bunbunan. Ron ang bunbunan. Tapos chiko na daya. Depende. Ah, Ang Tagalog ay nagsugod og letter P. P. And then ang English ay nagsugod og letter C. Sige. Bunbunan an kalbo. Wrong. Bunbunan. Wrong. Ano siya sa bunbunan? Wrong next. Sige. Puyo. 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 O kaulik. Wag yun. Next. Ngabil. Akan na. 5. 4. 3. Labi at lift. Correct. Next. Kugmo. Dili patay. Patay. 5. Di ba first choice? Yeah. Unsa ya? Kugmo? Kugmo. Ano sa'yo tagal sa kugmo? 5. Kulangot o kwan. 4. Nose dirt. Wrong next. Ay, di na consider. Naman siya tawag good. Scientific name niya kay kanang kuan. Patay. Ya, unsa Kugmo. Letter B. Sa English na. Sa English. Sige, 5. 4. Bone marrow. Wrong. Sige, next. Kugmo. Kugmo? Kulangot na B English. Oh. B 5. bisto. Wrong. Wala patay. Unsa? Saan iyo? Kuan. Kulangot. Kulangot. Ay, kugmo. Kulangot og 5. bad germs. Wrong. Ay, Ako na ba dyan? Sige. Kugmo. Kulangot o 5. good bacteria. Wrong. Pwede, kanong sama ka B. Yeah, good bacteria. Sige. Kulangot at B, ano ko na? Bacteria. Di ba kanina no? Bun eh. Bun ash! Wrong. Abog-abog! Wrong. Kaya, ikaw no? Wala pa, sige. Labas ako. Sige. Kulangot o ganang germs. Wrong. Kulangot o booger. Next. Suwang. Suwang? Patay. 5. hello. 4. 3. Buwang? Buwang? 2. Suwang? Ano sa Tagalog? 1. Next.
Suwang. Sa English. Sige. Tagalog, hindi ko alam. Ang Tagalog, Five. suwang at chin. Ha? Suwang at chin. Wrong. Wrong. Sige, next. Wrong. Suwang sa Tagalog yun. Suwang. Sige, suwang. Sa English Sa din. Tagalog ko. Ay, kung kuha ka. Sige. Tagalog. Five. Ay, mas Tagalog. English. 4. Ako, Andre, karang. 3. Point 3. Wala! Patay. Wala! Patay. Baba! Baba og chin. Correct. Ah, hindi siguro. Next. Body na lang. Aluman, matari ka. Ay, mas mong Sige, hop. Buling. Buling ha kanang body dirt ba pero kanang mga kanang sino kanang Ano, tayo mo si kuya sa kanang kuan. sige buling. Sige, 5. Body odor. Aro. Wrong. Sige, Tagalog, English. Wala mo nakita din, no? Ha? Ano sa to ya? Buling. Buling, Dori. 5. Lab. 4. 3. Tagalog. 2. Dirt and kabag. Oh, wrong. Tama to. Nagbuto mo ng tiyan. Sige, next. Sige, buling. 5. 4. 3. Buling og kuling. Bro. Kuling. Sige, next. Buling. 5. Kuliling. Oh, kuan. Body odor. Wrong. Body odor. Alam. Sige, buling. Kuan man to eh. 5. Luting. Lutang. Ay sa ha. Luting. Libag! Libag! At saka dirt of your body. Libag and skin dirt. Libag and skin dirt. Wrong. Skin dirt. Ikaw lang, sila lang. Del Monte ka. Wala na ako. Ay, di man ako. Wapa ko. Libag og. 5. Sa English ano eh. 3. Sa English din. 2. Be, assignment lang, be. Wag yun. Wa assignment. Okay, kisalas. Awag yun. Kuan daw, libag and lewd. Lewd. Liud ka na, madri di ay. Lewd or lewd. Liud, yung mo na Next. Kawas. Singot. Singot. 5. Pawis. 4. Body odor. Wrong. Wrong na. Next. Maki. 5. 4. 3. 2. Ikaw sa English ay. Naluma. Pawis at dugo. Gito man. Layo ko lang yung text na. Sige. 5. 4. 3. Pawis at sweet. Correct. Naluma. Maki. Next. Lagos. Lagos yun. Anong kamingipon ba? Oh. Ngipin at tit. Lagos yung mga ngipon. Gatas yung ngipon ba? Kanang din ba? Oh, kaning dire. Kuan. Kanang gatas yung Unsa Tagalog ka nang Tagalog sa 4. Tagalog. 1. Bibig at kuan. Wrong. Wrong ang bibig. Gilagin at gam. Correct. Kumbag. Yo, mo masiro ko ani ay. Sige na. Kakatubag na si Dixon. Ano yun ay? Ayaw. Ya, ipi ya. Okay, ilok. Ilok? Oh. Kili-kili and 5. body odor. Or armpit. Portuguese video. Next, J. Lubot. Puwit at 5. 4. no, patay. I don't know. 3. Puwit at 2. puwit at 1. as. Pwede. Pwede or but. But I love this but shake your booty. Next. Isa 0. Ay, ano zero pa yan? Nakatubag ka ba? Makatubak ko rin sa patuhin niya. Tudlo. Kani tudlo kani. at finger. Ha? Daliri at finger. Wrong. Sa'yo? Correct. Ang English. Ay, Ito turo. Ito ko ang English. 5.
Finger ni siya. Oh, wrong. Wrong. Wagin mak, wag ka chance mak. Sige, kinsa next? Sige. Pointed finger. Wrong nga po. Sige, kanay ha kanay. Yan na lang natutulakaw. Oh, Mother finger. wrong. And tuturo at index finger. Correct. Pag di mo naman matubag din Dexter. Pwede siya maores. Next, kubal. Hindi sa mga katong kada kubal niya. Kubal-bahin na naman ba? Ano, next step, nag-uulan. Okay, next. Sige, kubal. 5. Tagay ko English B. 4. Rough lap. Ha? Ano kay? Ang clue kay letter C. Ang English. Cubal. Ang Tagalog ya? Letter K. Cubal. From K. Ang Tagalog kig hapon. K og C. K? 5. Kubal ya. Katol-katol o kitol. Marami na sino nagkikuan. Sige. Ki ang Tagalog? K ang Tagalog, C ang English. 5. Putoy. 4. Cubal. 3. Cuticle. Alright. Kitikal mo. G. Kubal. Letter K. Bisa sa Tagalog? Wag ka ba? 5. Si matawag ka na. 4. C ang English. 5. 4. 3. Sige ya. Sing 2. Cuticle of scan, Singapore. Kubal ya. Diri, asa mga kubal sa naong. Grabe lang sa kubal na naong. Diri, Makoy, sige. sa kamot ka kubal. 4. Adiri lang, buwas ita. 3. Kubal nga gahe o kubal nga. Next row. Wala ko tayo. Sige. Kubal. Letter K. Sa Tagalog, C sa English. 5. 4. 3. Row next. Sige. Kalyo. In English. Kuan. 5. Kilya. Sila. Kalyosis. Kalyosis. Oh, kalyosis. Cirrhosis. Next. Cirrhosis. That's it, pansit. Pero si Bibi, marunong Bibi, wala ko tuloy. Gusto niyo ba yung ganitong t-shirt mga kaisla? I-share niyo lamang po ang video na ito at pakitag na rin po ang aming FB page para ma-notify po kami.